i Cluiche Ceannais Singil hí Paul Brady ag glóra go sé ó chréamh. Bhí Brady ó dúnan rí ag tuairta gur Diarmaid Nash ó tiúm gréine. Bhí Nash a bheith dúistethe sa chluiche agus bhí sé. Chuig Nash chun cín agus bhí sé Spántas úntaá thuirrtaige agus na skillne ar fada thospáintige. Ní bhéon freigar an éige Paul Brady dó. Point. Bhí tríd maithe Paul ach an bua ag Nash sa chiad cluiche 15. Tháinig Paul Brady amach anar gur friúil sa tarna cluiche. Bhí Paul at a Spórt an Casaíoch agus na skillne ar fada táige sa cluiche sa. Bhí Nash ag fannacht leis ar clár a scór agus éige mar gnótáil ar fad é hénig. Nach bhí Brady ar fara ar an mua agus bhí sé le teachtaige. Sé an count síos agus sa Spántas úntaá thospáintige agus an cluiche buaicphointí 15 sa. Bud ar isteach sa chluiche réiteach agus bhí Diarmaid Nash chun cín luas sa chluiche sa. A chu ríist th Nash le Brady. Bhí an bua Cíteige Brady sa chluiche sa ach níor bhéon tachtaí ar néchar é Nash sa bhóta durnach. An sé ó créamh buaite ag Paul Brady an sa. I suppose today was just relief, that it was over and my body, withstood the tests this week because obviously I believe in myself. But what I believe on any given day, I can still beat anyone in the sport if I get myself right.